lagi di saluran YouTube kami, Virtual Lovers. Saluran yang menyajikan berita-berita terbaru serta cerita menarik lainnya seputar seni, budaya, dan sejarah. Bagaimana kabarnya Virtual Lovers pada hari ini? Kami harap semuanya selalu diberikan kesehatan dan juga dilancarkan segala urusannya ya. Senang sekali pada kesempatan kali ini kami dapat kembali hadir dan dapat kembali menyapa Virtual Lovers semuanya. Dan seperti biasanya kami akan mengajak Virtual Lovers untuk jalan-jalan sore ya di kawasan wisata Ubud Bali, yang mana kami berjalan melalui Jalan Raya Manggi Forest menuju ke pasar rakyat, pasar tematik atau pasar seni di kawasan wisata Ubud Bali. Bisa kita saksikan di sekeliling kami, di sekitar kami saat ini cukup ramai sekali masyarakat ataupun para wisatawan yang menikmati suasana sore, duduk santai di halaman dari pasar rakyat tematik Ubud. Bisa kita saksikan para wisatawan duduk santai sambil menikmati suasana senja di salah satu kota kecil atau kawasan kecil, kawasan kuno dengan kehidupan manusia modern di sekelilingnya, aktivitas modern, aktivitas masa kini dengan bangunan-bangunan tradisional seperti halnya yang terdapat di Puri Saren Agung, Ubud, Bali. Di hadapan kami saat ini ya, di seberang jalan bisa kita saksikan bersama bangunan dengan arsitektur khas nuansa kerajaan. Kembali dapat kita saksikan para wisatawan dan masyarakat membaur menjadi satu. Banyak di antara pun wisatawan-wisatawan dari mancanegara seperti dari Eropa, dari Amerika, dari Asia, India, bahkan Korea ataupun China. Mereka sangat enjoy sekali, terlihat berjalan kaki cukup santai sambil menikmati keunikan yang ada di kawasan ini ya. Salah satu kawasan yang bisa dibilang berbeda dari kawasan-kawasan lainnya. Di kawasan ini memang menyuguhkan nuansa tradisional yang masih sangat kental sekali. Adat budaya yang masih tetap terjaga hingga kini ya. Dan pada video kali ini kami akan mencoba untuk mencari turis atau wisatawan mancanegara yang bersedia untuk kita wawancarai, kita tanya-tanyai terkait apa yang mereka rasakan selama berada di sini ya, berada di kawasan wisata Ubud Bali ataupun di Pulau Dewata Bali. Semoga saja pada kesempatan kali ini nanti kami dapat menemukan para wisatawan yang bersedia untuk kita wawancarai. Kurang lebih seperti itu, dan kembali bisa kita saksikan rombongan para wisatawan mulai berdatangan lagi. Sangat banyak sekali wisatawan-wisatawan yang antusias untuk mengunjungi salah satu kawasan paling populer di Pulau Dewata Bali ini. Apalagi mengunjungi Pulau Dewata Bali ini ataupun kawasan wisata Ubud pada saat sore hari, di mana saat senja atau sore hari memang banyak sekali orang-orang ataupun para wisatawan yang menjadikannya sebagai waktu paling favorit menyaksikan pemandangan langit yang kemerahan dan matahari yang akan segera tenggelam. Memang sangat indah dan menenangkan, terlebih jika pemandangan tersebut dinikmati di tempat-tempat spesial, mungkin bisa di gunung atau di tepi pantai. Namun sayangnya di kawasan wisata Ubud Bali tidak ada pantai, tidak ada gunung. Yang ada ialah kota tua, kawasan tua yang menyimpan banyak sejarah. Tidak kalah indah di tempat ini. Senja di tempat ini tidak kalah indah dengan tempat-tempat lainnya. Langit senja yang identik sekali dengan suasana romantis juga bisa dirasakan para wisatawan tepat di Catuspate atau di
Purisaren Ubud, depan dari pasar tematik Ubud ini bisa duduk santai sambil melihat suasana senja, langit senja di sore hari. Jadi tunggu apa lagi? Silakan bagi kalian yang ingin menikmati suasana senja di sore hari kawasan wisata Ubud Bali, datang langsung. Bisa bersama keluarga, saudara, teman, ataupun mungkin pasangan kalian, menikmati suasana hangat serta romantis di kawasan wisata Ubud Bali. Dan juga dapat kita saksikan kondisi lalu lintas pada sore hari ini di kawasan wisata Ubud cukup lancar sekali. Banyak juga aktivitas para wisatawan yang berjalan kaki ya, bisa kita saksikan. Memang sangat menarik sekali berjalan kaki di kawasan tua, kota tua seperti ini, dengan masih banyaknya pepohonan yang ada di sekitarnya, tentu membuat suasana menjadi lebih segar, menjadi lebih sejuk tentunya. Terlihat juga di hadapan kami turis mancanegara, turis veteran, grandma and grandpa berfoto, saling memfotokan. Sangat unik sekali, banyak fenomena-fenomena unik tentunya yang dapat kita temukan di kawasan ini ya, hampir setiap harinya. Kembali dapat kita saksikan langit mulai redup, semburat jingga di langit senja tentu banyak menimbulkan kekaguman di mata siapapun yang memandanginya. Langit pun seolah menjadi kanvas agung dengan pertunjukan warna alam yang memukau. Sesaat begitu sang matahari benar-benar telah terbenam. Tersisa sebuah optimisme bahwa hari esok pasti membawa peluang dan kesempatan baru yang lebih baik lagi. Menikmati keindahan alam secara umum pun ternyata tak sekedar kegiatan yang memanjakan mata, tetapi juga bermanfaat meningkatkan kesehatan mental atau batin seseorang. Jadi menyaksikan matahari terbenam di taman atau mungkin dengan lanskap pegunungan, sesekali perlu kita lakukan agar dapat terkoneksi langsung dengan alam. Karena secara umum menunjukkan bahwa orang-orang yang terkoneksi dengan alam akan jauh lebih bahagia dan memiliki emosi yang lebih positif dibanding mereka yang tidak terkoneksi dengan alam sekitarnya. Bahkan menariknya, menurut dari beberapa penelitian yang dilakukan oleh para ahli, kondisi mental seseorang cenderung lebih baik apabila ia dikelilingi oleh lingkungan alami atau menyaksikan peristiwa alam yang menakjubkan. Di sisi lain, menikmati hal-hal yang menakjubkan tersebut, hal-hal yang indah juga dapat membuat hidup terasa lebih memuaskan, lebih mensyukuri keadaan dan kondisi spiritual yang jauh lebih baik. Bahkan hal tersebut pun bisa berlaku pada keindahan seni seperti lukisan, puisi maupun musik. Tapi menikmati keindahan alamlah yang memberikan perasaan puas paling tinggi dibanding yang lainnya. Dan matahari terbenam adalah contohnya yang paling utama. Dan baik, kembali lagi sambil kita saksikan aktivitas para wisatawan yang berjalan kaki pada sore hari suasana senja di kawasan wisata Ubud Bali. Seperti yang kami sampaikan di awal tadi, kami mencari wisatawan yang ingin, yang mau, yang bersedia kami tanya, yang bersedia kami wawancarai, dan kami telah menemukan salah seorang wisatawan yang bersedia untuk kita wawancarai sedikit tentang bagaimana perasaannya selama berada di Bali dan dari mana mereka berasal. Yeah, now I meet with Sweden people, holiday to Bali. Yeah. Okay, nice to meet you. Nice to meet you. How are you? I'm good, thanks. And you? Very good. Very good, nice. What's your name? Rasmus. Rasmus. Yeah. Rasmus. And you? My name is Victor. Victor. Okay, cool. Yeah. How long you will be staying in Bali? Almost a month. A month?
month. A month, Then also going to other islands. Okay. So, Lombok okay. When you first arrived in Bali? is 5 days ago. 5 days ago? Yeah. Monday. And then straight to Ubud or no, Kuta. Kuta? Okay. Beach. Yeah. Lot of beach, yeah. Yeah. Ubud is better. Ubud is better. Ubud is like a magical place. You know Ubud? Meaning of Ubud, you know? Ubud in the historic Ubud is like obat. Open. Obat is obat Indonesian Okay. Indonesian language. Yeah. But in the English language, obat is medicine. Medicine. Yeah. So in Ubud, a lot of people coming just not for holiday, Okay. for medicine. For medicine. You know, like a yoga, meditation. A lot of people Meditation. do that in I understand in Ubud. there's so much temple. Yeah, so much temple. Still spiritualities, religious. People around Ubud is very religious. So the nature is very good energy good for a people. Yeah, okay. Yeah. Yeah, I really like it. It's very different. Yeah, with your country maybe. What? Yeah. Very different with your country. We Yeah. have church. Uh-huh. Yeah, I would say. And this is first time you come to Bali. Yeah. First time, yeah. You know from Bali, from your friend, or maybe from internet, maybe you browsing. Internet friends. Internet recommend. friends. Okay, yeah, okay. Yeah, I know. I'm browsing on Instagram, on internet about Sweden. Yeah, I'm reading. Sweden is a lot of people is happiness. Yeah. A lot of people is happy. Really, Yeah, really is. many are happy. Ah. Many are unhappy. So. You know why? You know why a lot of people happiness in Sweden? Because from government or from the people yourself? Huh? Is, A lot of- is it a question? Yeah, I Yeah, agree I question. would say it's because the government always, when you're in need, they support you and get good Ah, help. okay, You can so- always get health care. You don't have to worry about anything because you always, Okay. So- always get help. On it. So government always support, yeah. Always support. Okay, cool, yeah. That's one of the things. Yeah. Because I'm reading on the website on Instagram. Number one maybe number one in the world. Number one in the world happiness people in Sweden. Yeah, maybe. yeah, yeah, maybe. Last time I checked was Finland. Yeah, maybe in the also yeah, the same area, so yeah, that's- And this is for first day or in Ubud? In Ubud, Yeah, first day, Just arrived first day. A few hours ago. Okay, yeah, okay. You like atmosphere here in Bali? Atmosphere, weather. You Yeah. like weather in Bali? The weather is Warm. good, but too warm for us. Ah, We're okay. used to much colder. In Sweden it's cold Sometimes. but now Now it's colder, maybe 50 degrees. 15 degrees for you is cold or no? No, I would say it's pretty. Normally, It's Normal. normally, yeah. Okay. It's okay. Yeah. Better than this. Nice, yeah. And then, what do you think about Bali? You 4 days here, you seeing around Bali. What do you think? You shocked or you happy? Why? Oh, what is it? What's it? You very shocked or no? Little bit shocked. yeah. Little bit shocked, yeah. Shocked Little about bit shocked. how many temples there are Ah, everywhere, yeah. Every architecture. Architecture, yeah. Is like all is connected to like, yeah. Buddhism. Yeah, a lot of temple. Housing style in Bali like a temple also. Housing style. And also how much nature you put in your city. In Ubud. In Yeah, Ubud because prefer. In Sweden, when there's nature in the city, you just cut it down and just try to leave it out in the forest. But here, the forest is like in the city. In Sweden there is like a forest or no? Much forest, but not like It's a difference. not, Different, very different. not Okay. as much life as this forest. Just trees. Okay. A lot of before if in Bali a lot of tourists like this, you know? Yeah, you know. Yeah. Maybe a lot of in Bali or in Sweden tourists. But Swedish. that Indonesians are in Yeah, a lot of tourists. Sweden, not Indonesian people. Okay. Many other. Yeah, another country. Yeah, Germans. Germany. Yeah. Always Europe. You saying around this tourists all.
Yeah. in Ubud. Yeah, maybe every years maybe like a million tourists come to Bali. Every year is a million tourists coming to Bali. Yeah, every month maybe like 1,000 tourists come to Bali. I'm not surprised. Yeah. So, what do you think about Bali? What do you think? You can say. Good so far. I think So far is good. They many happy people. I see more Indonesian people smiling than I see back home in Sweden. Okay. So for me, Indonesian people are more happy than More happy than? more happy than More happy than. Okay. Advice for the tourists, for the people maybe holiday to Bali. You can say something. Wherever. be careful for the traffic. Be careful for traffic. Yeah. Yeah. Because a lot of traffic in Bali. Yeah. A lot of people. A lot of people, a lot of bike, motorcycle. Yeah. Right away. Driver. Yeah. Yeah. So for you, from you, the advice is be careful in the traffic. Yeah. Okay. Yeah. That's Thank a good you. advice. Okay. Thank you. I hope you will happy in Bali Thank you. and always take care wherever you are. Okay. Yeah. Okay. Thank you. Good. Thank you. Okay. Thank you. Thank you so much. Okay. Thank you. Yeah. Thanks. Okay. Yeah. Okay.